Minu nimi on Allar Veelma ja täna me vaatame avaldise lihtsustamist korrutamise abivalemite abil. Eelnevates õppetükkides vaatasime korrutamise abivalemite kasutamist ja seal kasutasime 7 algebra põhivalemit. Nüüd nende avaldiste puhul, mis tulevad täna vaatluse alla, kasutame 5 valemit. Summaruudu valemit, vaheruudu valemit, ruutude vahevalemit, kuupide summavalemit ja kuupide vahevalemit. Praegu jäävad meil vaatluselt välja summa ja vahekuup. Ja esimene avaldis, näete, esimeses avaldises on meil vaheruut ja summaruut ning vahepeal on siis lahutamise märk. Selle avaldise lihtsustamiseks avame mõlemad sulud. Esimese sulu avamisel saame a ruut miinus 4ab plus 4b ruutu. Ning nüüd avame ka teise sulu, kirjutame miinusmärgi kõigepealt ette ja märgime ka ära, näete, et esimese sulu avamisel saime me tulemuseks siis a ruut miinus 4ab plus 4b ruutu. Nüüd teise sulu avamisel saadud tulemuse kirjutame sulgudesse. Sel juhul väldime võimalike vigu märkidega. Aga kui on juba neid avaldisi piisavalt palju tehtud, siis loomulikult võib selle samu vahele jätta ja võib kohe arvestada siis sulgude ees olevat miinusmärki. Ja vaadake nüüd hästi olega, näete, see miinusmärk, mis on sulgude ees, muudab sulgudes kõik märgid vastupidiseks, nii et me saame a ruut miinus 4ab plus 4b ruudus lahutatud a ruut lahutatud 4 korda a korda b ja lahutatud 4b ruutu. Ning sellele järgneb nüüd sarnaste liikmete koondamine. A ruut on plussiga, A ruut on miinusega, need liikmed koonduvad. 4AB on mõlemal juhul miinusega, need liikmed jäävad meil alles. Ja 4B ruut samuti koondub ning tulemuseks saame miinus 8 korda A korda B. Ning see ongi meil lõpptulemus. Teise avaldise puhul, näete, on meil tegemist siis kõigepealt vaheruuduga ning peale miinusmärki on meil tegemist ruutude vahevalemiga. Nii et selle avaldise lahti kirjutamisel tuleb meil kasutada siis 2 valemit. Vaheruudu valemi järgi saame 9m ruutu miinus 6mn plus n ruut ning ruutude vahevalem annab meile siit 9 n ruut miinus m ruut. Avame jällegi sulud. Esimesed 3 liiget jäävad meil muutumatuks. Ja nüüd arvestame jällegi miinusmärgi tähendust sulgude ees. Saame miinus 9 n ruutu plus m ruut. Ja koondame sarnased liikmed. M ruutusid on meil kokku 9 ja 1, järelikult 10. 10 m ruutu, 6 mn on miinusega ja neid liikmeid rohkem ei ole. Järelikult jääbki miinus 6 mn. Ja n ruudud, vaadake, 1 n ruut on plussiga, 9
n ruutu miinusega, järelikult jääb alles miinus 8 n ruudus. Ja sellega on meie avaldis lihtsustatud. Kolmandas ülesandes tuleb meil kõigepealt avaldis lihtsustada ning seejärel leida avaldise väärtus, kui x võrdub 1 ja y võrdub miinus 1. Sarnased ülesanded on olnud põhikooli lõppeksamil päris tihti. Nii et me peame alustama siis siin avaldise lihtsustamisega. Näete, summa ruut, 4x ruutu pluss 2-kordne korrutis pluss viimase liikme ruut. Nüüd edasi võib teha väga mitmel viisil. Arvuga 2 võib ühe sulu korrutada, aga võib ka nii teha, nagu praegu sel juhul teeme, et kirjutame arvu 2 sulgud ette ja asume siis nii vaatama, kas saame kasutada valemit või tuleb teha siis kaks liikmete korrutamise reegli järgi. Kuna siin ruutude vahevalemit ei ole, siis tuleb esimeses sulus olevat liikmed korrutada teises sulus olevat liikmetega korda mööda ning seejärel sarnased liikmed koondada. Sulud on avatud, koondame sarnased liikmed ja seejärel korrutame saadud tulemuse arvuga 2. Saame siit 12x ruutu. Koondame xy-kid. Alles meil lõpuks jääb peale 2 korrutamist 2xy-kid. Ning miinus 2y-kid ruudus. Nüüd loeme kokku, kui palju meil x ruutusid, kui palju on y ruutusid ja kui palju on x y-keid. 4x ruutu ja 12x ruutu annab meil kokku 16x ruutu. 4x y-kit on plussiga ja veel kaks tükki plussiga kokku, järelikult on meil 6x y-kit. 1y ruut näete on plussiga, 2 tükki miinusega, järele jääb miinus y ruut. Seda avaldist enam lihtsamaks teha ei õnnestu. Nüüd hakkame siis arvutama selle avaldise väärtust. Kui x-i väärtus on 1 ja y on miinus 1, me asendame saadud tulemuses siis x-i 1-ga ja y-i miinus 1-ga. 1 ruut on 1 pluss 6 korda 1 korda miinus 1 ja lahutame miinus 1 ruudu. Ühe ruut on 1, 16 korda 1 on 16. 6 korda 1 on 6. Ja 6 korda miinus 1 on miinus 6. Ning lõpus peab hästi olla ka vaatama märke. Kõigepealt teeme asendamise. Miinus 1 ruut on pluss 1 ja ees on miinusmärk. Need vastuseks jääb sinna siis miinus 1. Ja 16 lahutame 6 ning veel 1. Saame lõpptulemuseks 9. Avaldise väärtus on 9. Neljas ülesanne on sarnane eelmise ülesandega, ainult selle vahega, et siin ei ole vaja meil arvutada avaldise väärtust. Kõigepealt kasutame vaheruudu valemit. Ning seejärel
Jätkame, jällegi kirjutame kolme sulgud ette ning kasutades kaks liikmete korrutamise reeglit, avame sulud. Esimesed kolm liiget jäävad meil muutumatuks ning seejärel korrutame kõik sulgudes olevad liikmed arvuga kolm, aga eelnevalt loomulikult sulgudes koondame sarnased liikmed. Miinus kolm xy-t, miinus kaks xy-t on kokku miinus 5 xy-t, korrutame miinus 3-ga, saame plus 15 xy-t. 3 korda 6, 18, nii et tuleb miinus 18 y ruutu. X-i ruudud koondame, x-i ruut lahutada 3, x-i ruut on miinus 2 x-i ruutu. 4 y-i ruutu miinus 18 y-i ruutu annab meil kokku miinus 14 y-i ruutu. Ja x-i-te koondamisel saame plus 11 x-i-t. Rohkem edasi lavaldis enam lihtsustada ei saa, nii et olemegi saanud selle ülesande vastuse. Vaadake tähelepanelikult järgmist lavaldist. Kui teil on meeles varasemates õppetükkides räägitu, siis te tegelikult näete kohe, et seda lavaldist on võimalik peast lihtsustada. Nimelt x miinus 3 y-t sulgudes ruudus ja 3 y-t miinus x sulgudes ja ruudus on tegelikult täpselt ühed ja samad avaldised. Nimelt kehtib ju võrdus a miinus b sulgudes ja ruudus on b miinus a sulgudes ja ruudus. Aga juhul nüüd, kui seda ei märka, siis me peame kasutama selle avaldise lihtsustamisel kaks korda vaheruudu valemit. Kasutades näete seda sama seost a minus b ruut on sama, mis b minus a ruut. Vahetame viimases sulus liikmete järjekorra. Ja kahtlemata nüüd pole enam raske märgata, et esimene ja viimane liige koonduvad ning lõpptulemus on miinus 3. Ja vaat sellise vastuse puhul tuleb veel lisada kindlasti seda, et kuna meil ei ole vastuses ei x-i ega y-it, siis selle avaldise väärtus ei sõltu muutujatest x ega y. Me lahendame seda sama ülesande ka teisel viisil, et juhul kui me ei märka, et meil on tegemist siis valemitega ja hakkame lihtsalt järjest sulgusid avama, siis kaks korda kasutame vaheruudu valemit. Loomulikult on selline lahenduskäik pikem, aga tulemus ei muutu, kui me teeme kõik operatsioonid õigesti. Nii et näete, nüüd oleme sulud avanud. Ja seisab veel ees üks sulgude avamine ning seejärel sarnaste liikmete koondamine. Miinusmärk sulu ees muudab kõik märgid sulgudes. Tuleb plus 6 xy ja miinus xy ruut.
Asumme sarnaiset liikmet koontama. Iksi ruutut koontuvat. Kuusi iksi rekit koontub. Yhdeksän iksi rekit ruutus samutti koontub. Ja lõpptulemuseks on -3. Täpselt nii nagu eelmise näite puhul siis, aga siis me kasutasime loomulikult seda seost, et A-B ruut on B-A ruudus. Nii et vastus ei sõltu lahendamise viisist, aga kahtlemata on see esimene lahendamise meetod efektiivsem, saab kiiremini. Järgmises ülesandes vaadake on esimese sulu ees arv 2 ja nüüd peab siis vaatama, et kuidas me seda arvu 2 siin kasutame. Kirjutame sulgud ette ja avame sulud. Vahe ruudu valemi järgi. Ja edasi toimime täpselt nii, nagu me oleme teinud ka varasemates näidetes, aga nüüd peab jällegi vaatama, et kas on valem või ei ole valemit. Kui siin valemiga tegemist ei ole, siis tuleb kasutada kaks liikmete korrutamise reeglit. Näete, me nüüd vahetasime siin järjekorra, liikmete järjekorra ja näeme, et tegelikult on meil siin ruutude vahe valem. Ja loomulikult me seda kasutame. Esimese liikme ruut lahutada teise liikme ruut. Nüüd avame sulud, 8x ruutu, -8xy-t, +2y ruutu, lahutada 3y ruutu, ja +12 iksi ruutu. Koondame jällegi sarnased liikmed. Kokku saame 20 iksi ruutu. Lahutada üks y ruut, ehk lihtsalt y ruut ja lahutada 8xy. Sellega on see avaldise lihtsustamine meil ka lõppenud. Seitsmendas ülesandes vaadake sulgudes olev korrutis, kui nüüd hästi ole ka vaadata, siis on tegemist kuupide vahe valemiga. Kui ei märka, et on tegemist kuupide vahe valemiga, siis tuleb loomulikult meil kaks liige korrutada kolm liikmega. Ülesande lahendamise käik läheb küll pikemaks, aga kui kõik tehted õigesti teha, siis saame jällegi õige tulemuse kätte, nii et midagi hullu ei tohiks juhtuda. Aga teeme ikkagi ratsionaalselt ja kasutame kuupide vahe valemit. Nii et 8 a kuubist näete, lahutame 8 a kuub -1. Ja kui me selle lahutamise tehtend ära teeme, siis näete isegi, et vastuseks jääb 8 a kuub -8 a kuub ja +1. Mis tähendab seda, et selle avaldise väärtus ei sõltu muutujast a. Sõltumata väärtusest on selle avalise väärtus kogu aeg 1. Ja viimane näide. 3a miinus 1, 9a ruut +3a +1. Tegemist on ilmselt jällegi kuupide vahe valemiga, aga tasub üle kontrollida, nii et näete kirjutasi esialgu peale küsimärgid, kas ikkagi on kuupide vahe valem. Teises sulus peaks olema siis võib olla kuupide
Summa valem, aga kontrollime üle. Ja üsna kiiresti võib veenduda tõepoolest, esimesel juhul on meil tegemist kuupide vahega ja teisel juhul kuupide summaga. Kolm A-d sulgudes ja kuubis on 27 A kuup. Ühe kuup on 1 ja nüüd kuupide summa valem. 4 A-d sulgudes ja kuubis. Annab meile tulemuseks 64 A kuupi. Ja ühe kuup on 1. Et pluss 1 kirjutame. Ja võrdub, näete, 27 A kuupi miinus 1 miinus 64 A kuupi ja veel lahutada 1. Ning lõpptulemuseks 27 lahutame 64. Tuleb miinus 37 A kuupi miinus 1 miinus 1 annab tulemuseks miinus 2. Ja sellega on see ülesanne ka lahendatud.